Acha. Oborok sukugwi. Acha, acha. Khairok hai. Twlangna muchung jagwi tongo da? Muchungo bakhalai phaio. Rang sukgoro gorib borok hinkhe chwng ta khai twlang manthai. Mokol bai kolni bai naima tong phale nungwi bo nungya hai khe oi. Nang tho. Thik ase. Khoksa phare khoknwi phare chini Maharaja no bo khe a koina muchungo ano help khaija tong. Thik ase. Japhile jotono kya saijok khai ani basa kya kam kwrwng khai dakti dakti kya hamrwnani bagwi chaitok jago ang bo. Chaitok jadi. Norok nugwi mankha chwng bai kok salaimani bisingtwi buma bupha hinjaknai kaisa abo kokthai ni ya, nijini bwsano thongoro khiklaiwi mokolni muktwi khiklaiwi borok o jaga tini achuklai ma tonglaijao. Chini Tiprasa rokni aswk jwngjalo kwlaijak. Boni khuktwi bubagrano koikha, bini bwsano chwng bo se yaktwkni wngkha tangka gamo bikhumu bachai phaikha bini o je wngkha koimani bubagrano koikha chini bortomani hapango achugwi tongnai borom gwnang sir Doctor Manik Saha no bo koikha bini chwraino first ni o chwraino kisa swk kaham khe twi riphaijak thung hwnwi bo koimani bisingtwi ang nije bo tini sak wngo bikhum. Belai kheno kha srem srem, kha swrwk swrwk, muktwi yorjaknai kothoma kasai phaikha Longtrai Valley bai khopjak Sising Sora, VC Barandra Ruaja Parani Moniram Tripurani bisingni sajla Christy Tripura mokolni bemar manjagwi mokol khaksa pek khlai sogwi tongkha. Omo bai tabuk belai kheno tekto kosto o tongo chukya nukhung Moniram Tripura tei bini bihik. Haini bagwino borok belai kheno kha khamjagwi buma bupha bwsano sak ham nairwi mayani bagwi mokol muktwi kupulung bai Tripura hasteni bubagra Pradyot Kishore Debbarma tei Tripura hasteni Tiprasa rokno koikha, chwngno kisa naiphaigra sidi. Ani bwsani mokol buini hai kheno kwchwng khe swngcharno naina muchungjago. Haini bagwino muktwi kungtwi bai khe buma bupha Tripura hasteni maya gwnang bubagra hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha tei Tiprasa hamkrai montri Bikash Debbarma tei Tiprasa rokno muktwi kungtwi bai khe koikha bini bwsani treatment ni bagwi kisaswk chubanani bagwi. Lamsogo Swrangchati Haba nokni bwkhaktwi chwng haino hai tini sokphai sokha chwng sabrum brumno Tiprasa rokni kothomano sai bo sabai liya. Tamni hingkha khe norok koyek din, salnwi salthamni age norok social media ni bwkhaktwi khe sai mankha na Longtrai Valley o kaisa Chising Sora VC ni under o Birendra Ruaja Parani kaisa bukhuk chwrai 2 year ni mokolo cancer bemar manjagwi thongoro kwlaijak buma buphasong belai kheno kha khamlaijak o chwraino, bini yak chukya, buma buphasongni yak chukyani bagwino borok o thongoro khiklaima tonmani norok social media o nukha na. Chwng tini o jaga o spot o phai naiphaimani, thikno o chwrai belai kheno kha khamma chwng o chwraini footage no phunugwi manglakha, tamni hingkha khe aswk condition mane ekdom serious o thangwi sogwikha. Chwng lukurok nukha khe jotono kha khamwi jotono muktwi ma kwlainai je obostha. Chwng o jaga o chwraini photo no twlangwi hai khe ba bini mangpili no phunuknani bagwi chwng phunuknani chaitokya phano photo kinaro riwi chwng phunuknani chaitoknai. Tei bini buma buphasong bai bo chwng chaitoknai, tamo khe o chwrai buphuru ni simi amtwi hai bemar manjakkha, hai khe ba bo jaga thairogo twlangkha. Tabuk tangwi bono twlangjakya wngwi tong, oborokbo chwng cherwi nainani bagwi phaijak o jaga o. Borokni nukhung belai kheno chukjakya nukhung, bongni o jaga o Monu bai hingkha khe belai kheno chalo, chwng prai 3-4 kilometer yakung bai himwi phaimani yagola bongni nukhungo phai sokphaijak tabuk. Chwng bisingo habwi bini buma buphasong bai bo kok salainai, twrwk twrwk khe chini mangpili tisanai no ang koinai. O jaga o chwng tei kaisa kothoma phai manphaikha, Koromsora, 48 Koromsora ni Jubo Morcha ni president, borom gwnang sir Sanjit Debbarma bo phai sokphaijak, borokni o je kothoma jwngjal no wngkha social media ni bwkhaktwi khe bo nugwi hai khe ba o jaga miya horni bisingo no bo kwrwngmani bisingtwi khe tabuk phungo bo bini team hai khe ba bini Jubo Morcha tangphang rokno twi bo o jaga o spot o phai sokphaijak, chwng borok bai bo kok sanani bagwi chaitoknai bwswk jora tei o chwraino sak ham kaham jaga rogo twlangwi phunugwi mano bo bwswk jora tei chaitokno abo, chwng borok bai bo kok sanani bagwi chaitongnai. Tabuk chwng prothom hai khe ba first bini buma buphasong bai chwng kok sanani bagwi chaitongnai. Mangpili tisanai no koinai twrwk twrwk khe phaiwi o chwrai tabuk o jaga o wayungo no mokolwi bono wayung narwi tongmani phunukgano chwng bisingo twrwk twrwk khe phaiano. Kaham phuru ta? Kaham phugo. Tabuk khai je khe wngmani kok sini khe khe samano kunu chamani ya hwnkhe akhino kalai ma tongkha bo. Tabuk khe kok, mane tabuk bo kok sai mano. Kok khe khe sago ma rogding sago. Acha. Ani obo hamnai ma no hinuk sago hinkhe oma mokol nakhuli phaina wngkha hinuk sago puja rok rodi hin sago bo. Hinkhe chwng bini kok twi khe puja rok haju khai roi nai khe hade hamjano hinwi je arai khusi. Oboni bagwi. Sile himman? Hemmano, hebo hemmanjak bo. Kokrok joto. Tao khe himliya na? Ihi hemmanliya, bo bachai si tongmanliya, aswk bo tongmanliya. Abo kiya kiya kusuk kang khe no waying se bokdi hino. Chwng tak doctor o thangkhai bo are phile. Mane kosto ni bagwi ta na. Waying rok binai bo jaga thangkha hwnkhe. Kiya dakti hamrogwi tongna muchuk ja phile angkhai. Joto borokni lai are khe mokol kwchwng yakung biyal joto pura hinkhai bini bo joto pura no ai khe se wngwi phaio. Kwlwi phangsini 2-3 mas wngkhai nai khe nukjakha bini mokol. Ate khe wayung nariya hwnkhe kabo na? Ton maya bo pha waisa ang waisa yak bodalai manalo ai khe bo tongya. Thik ase. Bo kok rok le sai tongo da man? Khe khe saman phile. Sai mano na? Kuno saman liya bo, abuk senji khe khe sasio. Mai rok sai maya? Kuno saliya. Jai khe na phile phai khe na ar kuno saman liya bo, abuk sini khe khe sa sago. Acha, bo jaga bini mokol bwtwi hai wngkha, o je kwchangmani boro boro wngjak? Bini o khunju kori bo bodala kati dola sa tongo. Hwnkhe mokol bo waisa na khokalai phaikhe phile. Mukchuli kok khlaiyo. Phaikha. Khunju gana o khe agi wngya na? Koroi. O mokol ai khe jokhon na kholi phaikha, aswk ai obo ai khe phuli sai phaikhe phile. Acha. Kusum wngkha obo. Wngkhe hor mane kada kap bo thu thu. Thik kabo hor bai sal bai waying ton khang khe chini aswk ai tong phile. Wayingo tong khe. Tabuk thujak da? Thujak ya. Thujak ya? Thujak se bo. Hwnkhe? Bole bo ta waying je tamo khaino bo kap sanai. Acha, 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 wngkha. Bo ta bo kap sanai se. Acha, nwng Tipra hasteni lukurokno nini chwraino hamri tunani bagwi tamo koinai muchung sakha? Joto kasa kuphur hinya kya suwa jadi phile je mansa khoksa phari khongnwi phari je maya ganang rok ani khe suwa jadi phile ani basana hamrogoi. Ang bo bini hai khe mokol kwchwng sar khe nai tongna muchuk phile. First chwrai se namo? Iyo, mani first chwrai se. Koi mas norok tei hai khe buki ma tonga? Tabuk je hai khe mar khai kalai mani 3 mas serok, 4 mas serok rani wngkha bo. Acha. Ma thuya. Nwng bo jaga rogo twlangkha khe hamri manai rok hinwi wansuk nini? Ang khai baire rogo tilang khai hamto tongjak phile. Acha. Oborok sokogoi. Acha, acha. Khairok hai. Twlangna muchungjagwi tongo da? Muchungo, bakhalai phaio. Rang sugo, gorib borok hinkhe chwng ta khai twlang manthai. Mokol bai, kolni bai nai ma tong phile nungwi bo nungya hai khe oi. Bakha chongwi bo chongya hai khe ma tongo. Gorib borokni bagwi. Oboni bagwi joto lukurokno ang koina muchungo ani khe help khaina na wngthong. Thik ase. Khoksa phari khongnwi phari chini Maharaja no bo khe a koina muchungo ano help khaijathong. Thik ase. Takhuk nini mung kisa sagra di. Twrwk twrwk kisa bwskango phai. Mangpili tisani koni. Ani mung kha Moniram Tripura. Nwng oro phai di kisa. Moniram Tripura. Nini chwrai khorok bwswk tongmani? Khoroksa kose ani chwrai. Bwswk boyos wngkha obo je tabuk? 2.5 bosor running choli tongkha tabuk. 2.5 bosor. Acha bisi bwswk romwi o jwngjalo kwlai lai tong norok? Bo to aikhe ongmani to 1-2 mas pore achai, 1-2 mas pore khe aikhe ongsakha bo. Acha. Er pore khe tongtwi tongtwi khe chwng doctor rogo thangkha, GB thangkha. GB thainai rwi bok saka. Ongo GB ni se aro cancer hospital o refer rogo oro saka, bok bo phariya hinwi sagoi. Chwng rang puisa ni short bo tongo hinkhe aiphugo chwng phaikha o doctor rok sagoi. Aswk khe nogo phaimani pore khe chwng borok sago bahani bono je rok roi naigadi hamono hinwi saka hinkhe rotoi rotoi khe chwng khai hade hamno hinwi tongjagoi. Tabuk khe hotat chai khe bari thangkha. O baraimani koi mas rok kakha? Emne wngkha 2-3 mas rok running choli tongkha. Acha, first raisa mani bwtwi khe raisa o chwraini? First raisa mani khe bini mokol bisingo prothom malbel hai khe ongsa mani ongo. Mane kwchwng hai khe kwchwng khai nungo. Nungo, kiting da? Kiting khai. Acha. Er pore khai bo jaga twlangkha norok? Chwng prothom Khulai twlangkha. Khulaini GB o refer jakha. Khulaini ang GB refer o jakha. Salbwswk rok norok GB rogo tongbo? Chwng GB sapta kaisa chwng ma tongbo kha. Doctor tamo saka aphuru, tamo report rikha no? Doctor sago bok GB tongtwi tongtwi chwng oro tongtwi tongtwi se cancer hospital bok aro ambulance bai telangoi. Refer rogoi chwng oro thangoi tongkha hinkhe tongtwi tongtwi khe bok sago. Hinkhe nini o basa, nini basa to mungo kolsa wngwi paikha aro kolsa balnai nini obo onek rugi chaya tumor cancer hinwi sapailai bo. Hinkhe aboni chwngno lakhani aro swngkha nini mokol sokok janai hinkhe abo onek bithi maro nai wngo nai bithi bo painani chini rugi card bo kwrwi hinkhe Shram card bo kwrwi. Hinkhe bithi bo dam dam ma painai hinwi sago bok. Bwswk rok thangnai rok hinwi sajak kha? Onek thangnai bithi kaisa kaisa se 2500 rok nangnai phung oboni bithi. Acha, operation khaina hwnkhe total bwswk rok nangnai rok hinwi sajak kha aphuru doctor bai? Bok to kuno akhe le operation khaina khe rang aswk aswk hinlai sajakya. Acha, mane norokno rang kwbang nangnai hinwi samani yagulo norok chukjakya ni bagwi kiriwi ma phaikha ta na? Mane phunuk bo ma mliya. Haino le. Ahai. Hwnkhe nini chwrai ni tabuk bwtwi hai condition o thangwi tongwi kha? Chini chwrai to condition to tabuk bari pura mokol kok khlaikha. Acha. Obo tak chini Tripura to kunu salam manwi moton kwrwi chwng er pore khe Kailasor o thangkha doctor o, aro private o thangkha. Bobo aikheno saka. Tamni saka? Bobo Kolkata thandi hinwi sago chwng. Acha. Aswk khe phariyo no hinwi ang bo kisu misu call khai saka no hinwi bono. Aro waisa phaidi hinwi chwng thase thamandiya. Oh, rang puisa. Rang puisa sorong kha bo bai phugo bithi onek discount hoi holka chwng. Akhai chwng nogo tongphai jaka pila akhai tongtwi tongtwi bithi rokha rotoi rotoi khai bari saise phaio, bari saise phaio hinkhe parani borok bo samani bok bo media sidia lakhonani bok bo kaisa lakhon maya kho. Acha, o saka kaisa kok ma sotonai khe o jaga o tabuk khai nini chwrai no bithi bogya jada tonwi ri kheno no. Mungsa bithi bogliya. Bogliya. Chwng bithi se manliya. Maya ta. Bonazil bo bokjakya. Bokdiya. Bokjaya. Bo kare kap? Kabo, hopung hopung sapung sapung kabo. Acha. Ma thulaiya chwng hopung hopung sapung sapung. Acha, acha. Mono chwrai first na nini? Ani chwrai first man. Acha, acha, acha. Norok nugwi mankha na. Hwnkhe tei kaisa kok, koyek din swkang to nwng o social media phaiwi nini chwrai no wngkha kha. Hwnkhe o jani bisingo chini Tripura hasteni kha gwnang, hai khe maya gwnang rok, norok bai kwrwngjak rok, hai khe kwrwngwi tongmani rok norok bai kokdukni bisingtwi biyangni rok sahalai tong, nwng oro sok phaikha. Sokpaijak, sokpaina to chini first kai o Kubui Kok TV o bai bo sokpaikha, bo se joto bono bo hambai ma rwgo ang. Bo se chwng lukurok bo phunugwi tabuk aswk jora lukurokni saijo kiya masa roi tongjago takbo. Hwnkhe bono bo hambai, akhai lukurok bo hambai belai belai no. Akhai chini maya gwnang Maharaj no bo koijago ang telangna bagwi. Hwnkhe nini chwrai no hamna bagwi ta chubachu sankha ta. Tei sab sab no nwng chubachu sana muchung sadi. Jottono sana muchugo. Kuno oro kuphur kwchak kwrwi. Chini Tiprasa bukung bara jotto chubajadi. Ang o chwraini jekhai pung hamrwi tongna muchukjago. First bwla na. Tei sabno sadi. Nwngo chini bortomani CM bo tongo, mukhyamantri borokno. Bongno bo joto koijak phile. Jotono kiya saijo khai ani basa kiya gam kwrwng khai dakti dakti kiya hamrwnani bagwi chaitokjago ang bo. Chaitokjadi. Norok nugwi mankha na chwng bai kok salaimani bisingtwi buma bupha hinjaknai kaisa abo kokthaini ya, nijini bwsano thongoro khiklaiwi mokolni muktwi khiklaiwi borok o jaga tini achuklai ma tonglaijao. Chini Tiprasa rokni aswk jwngjalo kwlaijak. Boni khuktwi bubagrano koikha, bini bwsano chwng bo se yaktwkni wngkha tangka gamo bikhumu bachai phaikha bini o je wngkha koimani bubagrano koikha chini bortomani hapango achugwi tongnai borom gwnang sir Doctor Manik Sahano bo koikha bini chwraino first ni o chwraino kisa swk kaham khe twi riphaijak thung hwnwi bo koimani bisingtwi ang nije bo tini sak wngo.